Naka Kubuna. Isa, ni bula, ni bula vinaka. Naka vakalevu na sema mai. Dou bula vinaka mai i Tamavua Heights, i Tacirua Heights. Dou bula mai Kalsa, dou bula mai Sakoca. Ni bula vinaka na sema tiko mai Navua. Vinaka vakalevu na vakarogo tiko mai. Dou bula tale ga mai Visavi. Ni bula vinaka. E kemuni kece na Takona Lavo, ni sema tiko ena mosi, ni bula nako. Tabo saka. Isa, rogorogo nako dina na sere oqo, na sere na Au Sokota Cake Yani. Au kila ni vuqa vei kemuni na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, o ni kila vinaka na sere oqo. Vuqa vei ira na sema tiko vakadra ena mosi, na noa ena kena laga tiko na sere oqo, dua na ka na nodra marautaka, dua na turaga e cavutu sara mai na yatu Lau. Bill Tukitei, o dou sega ni calata o koya na program oqo. Tukuna o koya, oqo na noqu sere talei. Vinaka vakalevu Bill Tukitei, na nomu taleitaka tiko na sere oqo, na sere kei na mosi. Rogorogo vinaka, e vakayatuyatutaka tu na rairai vinaka ni vanua, na uciwai, na kena veiulunivanua, na kena veitokaitua, kei na kena veibucabuca. Totoka vakaoti na sere oya, ni da vakananuma tiko na vanua vakaturaga o Namosi, eda na gade tiko kina ena vula vou oqo, na vula o Okotova, se na vula i Balolo Lailai. Qo sa oti tiko qo na 8 ena 18 na miniti, ena gauna mai Viti, qo vei keitou e Hawaii, se siga vakavaraubuka. Nikua sa oti tiko na 10 ena 18 na miniti ena bogi. Da marautaka sara ni rawa vei keda me da vagalalataki keda na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina, me da mai dabe vata ena yakavi vinaka nikua. Kila vuqa vei kemuni sa oti beka na vakayakavi, so beka vei kemuni sa lose tiko beka e dua beka na tanoa ena yakavi vinaka nikua, so beka e toka tiko beka na ti, ena yakavi oqo me da mai veitalanoa ena bogi vinaka nikua. Era sureti tiko mai e vica na noda vulagi ena vanua vakaturaga o Namosi. Na noa vei kemuni na sema mai na veitalanoa ena noa, eda gade sara ki na koro o Naraiyawa. Qo na koro na iotioti sara ni koro ena loma ni vanua o Viti Levu. Tekivu sara ga mai cake. Sa qai tarava, keitou gole sobu tale mai ra ena uciwai na Waidina, ena isema kei na yasana vakaturaga o Naitasiri, ena koro rairai vinaka o Waivaka. E totoka sara na veitalanoa ena noa, ena ulutaga ni vuli kei na ulutaga ni veivakayaloqaqataki. Ena sasaga, na dredre eda dui sotava, e totoka ni da raica, e? Ni vuqa vei ira na wekada era mai talanoa tiko ni vatavata oqo, era mai wasea na veika era cakava me era ulabaleta kina na bolebole era sotava. So vei ira era vakarorogo tiko mai era tukuna, isa, na ka vata sara ga e sotava tiko na turaga oqo, au sotava tale ga. Koya sara ga na usutu ni vatavata oqo ena noda mai veivakayaloqaqataki, eda mai veivakaukauwataki. Ia, ena yakavi vinaka ni siga nikua, ena dua na aua ga siga oti oqo eda gade ena koro o Nasigatoka. Se dou kilai tale tu ga o Vuniyasu. Ia, ni da taubale ga ena vica ga na, dua beka ga na kilomita se rua e liu, sa toka mai kina na koro o Namosi. Koro turaga o Namosi. Vei kemuni na sa lesu mai Namosi, o ni kila tiko e tiko kina na qo na koro ni lotu, tiko tale ga kina na koro ni vuli, tamani koro vakaitamera na koro qo Namosi. Ia, rairai sega ni kena gauna vei au meu na vakamacalataka. E na soli na galala vua na noda marama vulagi, me na mai talanoataka mada na nona koro totoka ka cavutu mai kina. Gauna oqo me sa na vakabula sara vua na marama vuniwai o Makarita Laila Sauduadua. Bula nako marama vuniwai. Bula nako vuniwai. Au vakabula tiko ya va na loma ni vale. Au vakanakonako tale tiko na va na nomu bula vuniwai. Na nomu mai, e soli mai na Kalou mo mai sureti keimami na koya na bukebuke va na vatavata qo. Au vakanakonako taumada ia. Au vakabula tale na vei kemudou e loma ni vale. Vei Koko Tako, sa mani tou tako tiko Koko. Au vakabula tale tiko na vei Lavo, tamai Rokobati, vata kei rau na Takolada. Au vakabula, vakabibi vei kora na Tako na Lavo e va na yasana vakaturaga ko Namosi. Qo tale na noqu vakabula vei kora kece na sema tiko mai va na vatavata nako qoi. Me ta mai veiwasei. Au vakanakonako vakalevu va na nomu sureti au mai, ma mai dua tiko na noqu tikina lada va na vatavata qoi. Au gone ni Namosi koro. Na yacaqu biuta toka mai, au via vakamacalataka vakalada. Na yacaqu o yau o, levu era dau kilai au va na Laila. Baleta ni yaca tiko vakamatavuvale. Ni sa koya lada mai, au dau raica tiko na Laila, e rua, le rua tiko na Laila e tiko loma Namosi koro. E sa matamatua mai, au qai mai sarasara ya, ma qai raica na dredre ni yaca, e vaka na kena isema. So vei keda na tiko e na koro, tarai tiko ya va na yasana, na raica, okay, na Laila va tiko sara mai Nakavika, vei iratou na noqu tutua, vei iratou na Lavo na Tako mai Nakavika. Io, io, niu rai tiko qoi, ma levu tiko na Laila mai Namosi. Sa ma marau sara toka, ka keda ni ta vakayacani kena balebale era taleitaki na yaca. E dodonu tale na me vakayagataki mai Wainatava na yaca qoi, baleta ni keimami sema kece tiko vakadra. Io, siro bale tale mai vaka qo vei Vatulua. Na yaca tale na qo e vakayagataki, koya na vu ni noqu koya tiko ya ni yaca ni matavuvale. E warai kora na noqu matavuvale o yau, but na nodra, na yaca tale tiko na vaka na bukebuke. Na Makarita, e vakamareqeti tale na, e vakabibi vei au, vaka vei au, o yau vata kei noqu yaca, yaca i rau vata rua tiko na Makarita. Baleta qo na yaca ni santo, me yaca i keirau na gauna keirau papitaiso ia. So, e toka ia na Makarita. Na Sauduadua e vakamareqeti tale na, warai ni dodonu mo na dokadokai au ia. Ia na yaca, e yaca mai vakaulumatua, vakakau kina na bukebuke na Ruku Tabua. O yau qo sa mai maroroya tiko, dodonu meu vakaraitaka na kena ibalebale na yaca. Ia, koya na kaukaua tiko e yaca vakavanua, na kena itaukei taumada, au na rawa ni rai lesu vei maybe lima na generation sa mai oti, e? Se lima na tabatamata sa mai oti. Na yacadra na turaga, koya nona taumada na yaca o Ratu e Visau Duadua. Na tamadrau na ulumatua, soli vua me yacana o Ratu e Visau Duadua. Ko na Ratu e Visau Duadua qo e vua na taba tamata mai ma qai nona lewa o koya me yala vua na noda vakayaditaki, noda vakaratutaki, kei na noda vakarotaki o keda kece na kawa ki na Bukebuke na Roko Tabua. Koya na inaki taumada nai, me vakaliuci tiko na Vunivalu, na matavuvale vakavunivalu. Koya nai e dua na ka au dau marautaka, na ibalebale ni yaca, kei na karua na kena inaki taumada, qai mai veisautaki o Takolevu nai, o Ratu Evi, me kua tale ni dua vei keimami me vakayaditaki. O ratou na vuvale levu mai Valelevu. E dua beka na ka o na rai ni raica ni o na wavoki toka na mosi. E dua na Vunivalu, dua na kena matavuvale, era tu, matavuvale turaga levu vei keda. Na kena vo kece o na rai ni raica beka era turaga toka mai vua na nodra koro. Era rokovi tiko. Koya na au via, o na kwata meu talaucake vakalada na ibalebale ni yaca. Vaka au sa ma kwata kwali Tako Vuniwai, au gone ni koro Namosi. O taleitaka ni o koya mai na capital city, e? Capital, o dau taleitaka nai. O dau tarogi, ko gone Namosi mai vei ma? Koya sara, o yau gone Namosi, capital city of Namosi. Na vuna qo koya na e baleta ni Namosi koro, tiko vua na Namosi tikina, qai Namosi yasana. Io. E levu ra dau koya triple N, e? Ko bau mai vei iratou na triple N, koya io donu na koya. Ia, i Vuniwai, kevaka e tarai sara vakamatata na koro ko Namosi, qo e koro na Vunivalu, donu na koya na koya o na tukuna mai, e koro koya dina ni Vunivalu, kena ivakadinadina ko rawa ni raica vua na itaba ko toka i na koro makawa, tiko mai na loga, tiko sara mai na loga na nodra vale na Vunivalu. Kena ikarua, e dua na koro, e na koro makawa, e toka sara mai colo na nodra vale na Vunivalu. Kena ikarua, o koya tiko ni capital o Namosi, baleta na nodra yavutu koya dina na Vunivalu e bau mai Namosi, e kedra tikina ni qele tale na vanua ko e tiko ia na Namosi koro, vata kei na vale ni lotu makawa. Nodra qele tiko na vuvale vakaVunivalu. Era dau koya beka o kemudou na vuku ni dau raica toka na vanua toka e Namosi koro. O vuki vaka qo va na Vualiku kei Namosi koro, o na raica na koro Basabasaga, koro Basabasaga Range. Au vakatale tiko na vei kemudrau na kena itaba. Na koro Basabasaga Range, o ni o vuki va na Vualiku o na raica. Io. Ko e dusi tu o tavale i Tamai Rokobati. O noqu tama. Io. Oti nei mo vuki vaka qo i va na ceva. E vola ra wari kila na ko na vosa vakaviti ra na koya na sauca, e? Na sauca, io. Io. Vuki vaka qo i va na ceva o na raici Voga. E? Ina e rua na ulunivanua, te na delana levu e rau kataka tu na loma ni koro qo ko Namosi. E, ko Voma qoi, a sa na va na ceva o na raici Voma. Vei keimami na koi Namosi koro, kevaka e dua se wari vacabeta na ulu i Voma, se wari koya dina ni vacabe mai ia nai. E bete tiko ia e dua na kuruse, na kuruse ni Vunivalu, ena nona ciqomi na lotu e Namosi. Io. So, ia na va na ceva o na raici na ulu i Voma, vakalotu yacana tiko o Roma, va na Vualiku o na raici na koro Basabasaga. Io, qai rai na yasana vakauluniwai, tiko mai ena uluniwai o Waidina. Ko na raici na gauna qoi dau tukuni tiko vei keimami o Tubaniwai, e vanua nodra silisili na gone. Io. So, ia ko Namosi koro, the capital city. Capital city. Of Namosi province. Io. So ia o noqu tama e dusi kaba tu e koro Basabasaga, na matai ni gauna e bau kaba ia e Namosi. Qai tiko na uluniwai. Koya e tiko ia na uluniwai o Waidina, e. Toka voleka vua na nomudrau yavu ni vale ena gasaudrau. Kevaka e vola sa mai dau folotaki kemudrau tiko na rece tiko ni tiko e uluniwai. Uluniwai ko Waidina. Warai toka ni vanua rawarawa ko Namosi. Au vakasamataka tiko na noqu tubu kaba tiko mai na koro, au, nau e cakacaka toka e Suva, sa mai qai levu na koya, nona priorities e veisautaki, na koya toka me bau ena koro. Na gaunisala e caka tiko mai na koro, na gauna na yabaki 1974 ki na 1975. Io, qoi ko Tubaniwai. Tubaniwai qoi, na uluniwai ni Waidina tiko vakalada e colo, sa mai koya sara na qo na tekitekivu ni uluniwai. Na vanua qoi keimami dau taleve, na veigauna kece me keimami vaselia. Matai baleta ni vanua savasava, warai dua e tiko mai uluna, kena karua, baleta ni kutukudua nako, e. Ni cila nako tu na siga qo vaselia, make na ilavo. Io. Totoka, totoka vakaoti. Qai lako vata tu na drokadroka ni vanua, e? Qai savasava na kena wai. Rairai nako dina. Io, e tiko voleka vua na Namosi, dau yacana beka na Namosi Pass, kei na Namosi Gorge, vua na vanua dredre tiko, e? Au vakamacalataka toka ni yabaki 1974, 1975, ko e rawa ya ia na gaunisala e Namosi. Dua na koya nodra marau ni rawa ya ia, baleta e vakarawarawataki na vanua ni veitosoyaki, toso mai Suva na volivoli, e toso mai Suva me baleta na vuli, e? Sa. Totoka, totoka vakaoti. Sa qo na ulu sara ga ni wai qo, e, da qai raica na rairai nako ni ulunivanua, e. Au mada ga i Raivaqa na noqu dau biuta kaba na itaba mai Gasaudrau, te na veivanua keitou gade ia mai Namosi, ena biu ena mona livaliva, dua na ka na levu ni nodra taleitaki. O kora mada ga vei keda mada ga na iTaukei, ra koya. Siga na au biuta kaba na itaba e vei keitou e Delai-na-Roba, e. Au biuta kaba na itaba, qai dua na marama ni Kadavu tiko mai Amerika, Raivaqa. Koya mo koya. Au nanuma sara na de na Yosemite National Park mai Amerika. Au kaya sara o yau, na Yosemite na e tiko mai Namosi. Io. Totoka. Io, male, vei keda na, vei keimami beka na tiko mai na koro, kila, baleta ni veigauna kece keimami raica tiko, e. Warai sara ni ta vakasamataka me ta appreciate taka beka na kena vosa vavalagi, e. Me vakataki kora na qai raica vakadua, e. Ta qai kila ia, qo na isolisoli ni Kalou vei keda na kena drokadroka, na qwele, na vanua, vata kaya na kena wai. Sa tamani kalougata vei tamera Raivaqa. Au kila, dua na ka qo au nanuma ena nodaru veitalanoa nikua na, mera vakananumi tiko o kora na itabagone, mera kakua ni ra madualaki na vanua era cavutu mai ia. Kevaka o gone ni Nabukebuke, te gone ni Namosi, te na vanua cava na bau ia, mo kua tiko, mo cibitaki tiko. Cava mada nomu vakamacala ena tikina na i Raivaqa? I Raivaqa, au noqu nanuma ena gauna au tekivu ia na noqu laqu, e dodonu meu wasea, au mai malui cake toka vakalada. Meu wasea e dua na vosa ni vakadre e cakava vei au o Mrs Tuiqali, qo na noqu nei levu, e former head teacher e Nadi Airport School, e liuliu tale na ni Catholic Women's League ena dua na gauna. E vaka toka qo na nona vosa ni vakadre vei au na gauna matai ni yabaki, e ni noqu vacakacaka e Lautoka. E lima na taro e taroga o koya vei au. E wari ke tarogi, e me vakavuka vakasama vei au. Matai, who am I? Kena ibalebale o yau mo tarogi au, au kilai au tiko. Na e bau tiko vakavanua, na taro na. Kena karua, why am I here? Vaka vei au e vakalotu tiko na taro na, o yau mo tarogi au na cava na Na vu ni noqu mai tiko qo, e buli au na Kalou, vakasotomi au mai vei rau ko Tako Levu o Nau vata kei Tako Lei. So why am I here? Qai katolu ni taro, what am I doing to answer the question of why am I here? So e kena ibalebale na cava na noqu ituvatuva au na nanuma tiko me baleta na karua ni taro. Tina qai kena ka va, where to from here? Kena ibalebale kevaka o sa vakayacova na vanua o vakayacova, cava tale e dodonu me mo na tarogi koya tale se cava sara na nomu inaki, se na nomu tuvatuva, se na nomu aim e tarava. E otioti ni taro na when. Na when, na baleta, e taro tiko baleta na gauna. Na gauna e were ke noqu, e nona na Kalou, koya na e dodonu veigauna kece eda dau cakava na noda ituvatuva, dodonu me ta masulaka me donu na kena gauna me bau nako. So koya na noqu na tarogataka mai e Raivaqu me dua noqu vakasala, koya na tuvatuva kau na kwate meu vosa ia baleta ni e vavakadrevi au, e vavakavure vakasama vei au, koya na au via sauma ka na nomu taro me vaka toka na. Sa totoka sara na marautaki na nomu wasea mai e na lima na taro nai vei keimami na vakarogo tiko ya, nomu bula, nomu bula nakua, vei kemunu taucoko na sema tiko mai vakagole nikua, nomu mai vakarogo tiko na neirau mai veivosaki tiko na veiraivani na vakabau nikua na ulutaga ni veivakayaloqaqataki kei na yalo ni veiwasei ena noda wasea tiko e vola na koya eda vulica, nuitaki ni na isema na vei Mrs Tuiqali, raica na mai na gauna na me yacova qoi, o rai tiko ni lomaleqa na nomudrau veilaqo kina e. Vinaka, vinaka vakalevu sara Raivaqu na nomu wasea mai na itukutuku nai. Ia me tomana tiko ga na nodaru veiwasei, o sa wasa mai na nomu koro, ke rawa beka ni wasa mai na nomu koro ni vasu. Te mo vakamacalataki lei mada vei keda nikua. Ia. Vinaka vuniwai, o yau, au vasu vua na koro ko Dalailasekau, e Naitavuni, vei koro na vakarorogo tiko mai, na kaninowa laqua tiko noqu qasenivuli o Miss Kalara Liku. Na koro ko Waivaka. Io. Na koro ko Waivaka, na mata ni koro e Waidina, na koro ko Delasekau. Na nodratou koro taumada mai liu na Bati, na Bati ki na Bukebuke, na mataqali tiko ko Mataiqereqere na Viti Levu. Au vakanakonakotaki na nodratou bula na vanua au vasu ia, vakabibi o ratou na kena matavuvale taumada na Mataiqereqere na Viti Levu. Baleta na noqu tubu kaba mai, o ratou tale ga ratou vukei au vakalevu na noqu vuli. E rau tiko e rua noqu role models, te valu au kila, meu rai kaba toka ia. O rau noqu lei, rau le rua, qase taumada o Lei, qai gone vua o Filipa Tarakinikini. Au vakabauta ni levu beka era ni ra kila na yaca nai. Koya ni au rai kaba toka ia. Au tiko i medical school, dua na yabaki ka vei 1995, 94 te 95 ma bau tu o momo vakacakacaka, vakavuli. Dua na itaba qai vakauta mai vei au o koya. Postcard, e toka mai na Washington. Na kena itaba Washington me koya na rai me vakauqeti au toka mai, e. Na vanua sa vakayaco ia. Vata kei na president, e, na gauna na mai Amerika. Koya na e dodonu na vei au mo na vakanakonakotaki na vanua au vasu mai ia. Drodro mai ia na mequ sucu, e, koya mai rawataka ia na vanua sa mai yacova qo. Au vakanakonako tale na vei Tako Nau, e. I Nau na vanua au vasu ia. Ko ra beka na kilai Tako Nau. Koya, au koya turaga dau cakacaka, turaga dau tuvani nako na nona ituvatuva. Dua kere na kena vakatakilakila qo i Raivaqu. Na 1974 cakaba ia na gaunisala. Koya veisautaka na nona plan. Qo ratou wasa tiko rau vei au vata kei Lei. So 1975 na koya ma biuta na nona cakacaka. But I think by that time ko sa mai na yabaki 24 beka ia, e 25. Biuta mai na nona cakacaka. Matani turaga me dua na nona career lada, me bau kaba ke na koro. E vakasamataki 1975 na e. Se qai caka oti ena koro na gaunisala ma na via kila, ena via voravaki toka, e, ni se ni caka vaka qo e dua na gaunisala. Na kena kau, era biliraki raiva qai bau na kena. Kena bale ko na qai bau kaba na mosi, na rai ke kilo kei, rai kei kilo kei. Vei koro na qai bau kaba na gauna qo, e ma via rairai nako na gaunisala. E, na gauna na, vaka vei au dua na koro na bau kaba na keri, a mara na lili sara na. Io, o via ko, dua na ka au via wasa baleti takonau. Ko e tiko na nona ituvatuva, ko e beka ne o dau rai io ya, o tiko na nona ituvatuva, qai tiko ia na koya e tuvane, vata ka na koya na koya. Au via vosa vakalada vei iratou na vanua vosi, au nanuma mo lesu vei iratou tale mo lesu vei takonau, vata kei, au via vakanakonako tale na vei kora na takolavo, era vukei au na gone au vulia, mai na koro, na nodatou koro na Mosi. Vica na turaga au via vakanakonako ia, baleta au kila na nodratou lomani au. Au sa na kua mada rawa ni cavuyaca, baleta e levu na yaca, baleta au vakanakonako vakalevu vei kora na takonalavo ena koro. Sa. Via lulu vakalada mo kua ne. Io. Sa, vinaka, vinaka vakalevu sara Rivaqo, kila na noda dau rai lesu, e. E talei ni da raica na liga ni loloma, e. E valu era soli tu na nodra iyau. E levu na ka era soli. Da qai mai rawati keda tu e muri, tamani ogaoga, e. E valu na gauna era vabose tu beka dua na vanua, era veitalanoataki tu na ka baleti keda, o keda da, ni se da gone lada, da warai sara ni da raica na kena matalia e valu na ka, e, ena cakava tu o Nau, ena nona sasagataki na nomu vuli, vakatale na io Rivaqo, o ita e vale, e o Dolo, e, eda marautaki ni tu na yalo vei Nau, ena nona saga na vuli. Koya na e dua na ka noqu marautaki, noqu raica na nomu toso, kemudrau ruarua vakaveitacini Raivaqa, ena bibi ni vuli. Koya na au marautaki ena nomu bau mai nikua, na ka na mai wasa, ena veivuke sara vakalevu vei koya na vakarorogo, ena bibi ni nodra sasagataki na nodra tatadra. Manako, manako vakalevu. Ia, se bera ni daru, io, rairai beka daru na gole beka ena ulutaga ni vuli kei na cakacaka, oti na daru na qai sema lesu mai ena nomu koro ni tauri. E kila ena tiko vaka e dua na kena isema baleta e dodonu tale na me mo na talanoataki na veivuke e loma ni vale ena veitokoni ena gauna oqo. Rawa ni wasea mada vei keda na koronivuli cava o vulia, oti na qai yacova nomu vanua ni cakacaka, qai wasea mada tale na nomu isema i Vanua Levu, Raivaqa. Vinaka vuniwai. Koya makuata koya tiko 19, okay, au sucu na 1975. Na tekivu vakalada na kidi mai na koro. Kila va na humble beginnings o makua, makuaya. Na keitou kindergarten tiko qo, keitou na itaba vata, ratou na keitou veitaba vata tiko qo mai na koro qo. Na veivakavulici na kindergarten nai, ma wari tautauvata ka na gauna qo, gauna qo mai yawa sara. Na generation na ni ratou na marama tina, vili tiko o Lei, vata kei kora marama tina, na gauna nai kora veituberi na kindergarten, koya na late 70s. A qai ya 81, a yabaki 1981, va na 1986, au primary school toka mai na koro, na Mosi Primary School, e. Ni qai vakadewa na 1987, a yabaki caka ia na ku. Me vakadewa ya va na 19, a dede noda vuli, matawari kila na gauna cava ta vulia. So, 1987, au fomu dua ia, e vakayacova na noqu va fomu ono, na 1992. Ia. Au fomu ono mai na koro, Na gauna na e warai sara tiko na form 7 mai Namosi. Rau na Olei, o rau dua na ka na dredre ni vuli vei rau. Kevaka e tiko beka na form 7 mai Namosi, au na form 7 na mai Namosi. Baleta rau raica ni au toka voleka na matadrau, e rawarawa vei rau me rau raica tiko niu vuli tiko, e. Kila na veitemaki, ma gone ni veikilai tu na veitemaki. Te vakaraica na cina e Suva, ma na rai ni tosoraki na mata, e. Io. So na 1993, au sa mai qai vakabau e Saint Joseph. E vei kemunu na kila na December ni 1992 me vakayacova na January ni 1993, dua na cagilaba e yaco ia. Ko Hurricane Tina, e. Dau kaya tiko Lei o na wevale, na ka kece e dau tekivu e dredre, e tiko mai muri na kena nako. Na vuku ni noqu tukuna mai ka na Hurricane Kina qo, warai macala o Lavota mai Rokobati ena kila tiko na Hurricane Kina, te warai. Au taubale, taubale mai na koro me yaco kina Bukavesi. Ena struggle ni sasaga mo vakavuli, e, ma 1993 mo sa va form 6 ia, form 7 ia, Saint Joseph. Dua na ka na struggle mo taubale mai kena koro mo yaco sara mai. Baleta na loka levu, na tau levu ni kaukauwa ni tau ni uca, loka na gaunisala. Dua na matai ni struggle ni 1993 mo vakavuli e Saint Joseph. Au qai bau mo vakavuli, na ivakasala tiko na mai vale, lailai ko mo vakavuli, kua ni rai kei, kua ni rai kei. Kevaka o qai via vavakawati, oti mada na vuli qo vakawati, na ivakasala mai vale. Qo vale vaya o cei, o drau qai vavioti ni ka ia na vuli na me caka. Ma dua tale na ka gona au tubu kaba tiko mai, dau tarogi tiko mai vei au mai vale, na cava o na kwata mo vacakava na gauna sa ma qase mai. O yau vei rau Lei o Nau, ma rau kila tiko mai ni o yau na kwata tiko mo vuli vuniwai. Ko e bau tiko ka noqu vakanakonako vua na vanua au vasu ia, baleta ni na vanua au vasu ia o noqu bubu e nasi. Elisabeta Leuniu. Ko sara na noqu raica tiko na nona dau bau e vale bula noqu bubu, ko na e vakauqeti au mo vakauqeti au ia mo vuli vuniwai. Ia na ko mate ni vakalougatataki au na Kalou, pasi nako na 1993. Au rawata na noqu scholarship ni PSC, e. Na gauna na i na scholarship taudua na e vakaruku tiko koya va na koronivuli ni veivakarautaki ni vuli vuniwai, e dau sole taudua na o PSC, warai dua tale na vanua e soli mai na scholarship. Ko ni marau ka vei au na Oli. I Laila, cakacaka vakaukauwa. Baleta na scholarship na qo e rawa ni vabau ia na nomu vavuli vuniwai. Ia vaka toka na kena ibaubau, kalougata na 1994 au sa mai qai vavuli vuniwai. Vuli vuniwai tale na e wari ke bala lekaleka, e balavu sara. Ono vakadua na yabaki. Sa mai kau sasaga tiko na meu yacove. Na 1999 sa mai qai mai rawa ia na koroi. A cana toka na koroi na MBBS, e? Masters of Medicine and, sorry, Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery. Rawa ia na 1999. Sa mai qai yabaki 2000, sa mai qai bau ia na matai ni noqu lesilesi, lesi sara ke valenibula levu e Lautoka. Ko tukuni taumada tiko, vakatekivu ia na noqu internship. Na internship program e dau dua na yabaki. Au mai sasagataki au ya. Va na internship, sa mai tiko tale noqu ituvatuva, meu vakasamataki ni oti qo na noqu internship. Na cava tale meu, baleta na vuniwai e levu tu na kena dau yacana vakavalagi na specialty. Au sa mai kau nanuma sara o yau. Na matai o yau meu va adult physician o yau, ratou tukuna tiko o ratou na koro na vuniwai ni qase, e, kena adult physician. Io, io. Na yabaki 2000. Baleta na internship ia ni oti na vakarautaki koro na, mo oti na mo rawata ia na nomu certificate mo qai vavuniwai tudei. Koya na yacana tiko na internship program na ni. Au sa matua, au veiraiyaki. Baleta ni ta tiko mai medical school, levu na gauna ta saga mada ra na noda takete me ta pasitaka na vuli me ta rawata na noda koro. Sa mai yabaki ni internship program e dau, ra dau kaya beka e karate, it's quite intensive, e? Sa mai vavoleka ni oti na internship program, sa mai kau mai qai vakasamataka na cava na noqu ituvatuva ka taravi. Where am I going? Koya na laqua, koya vei au noqu na levu ni vakadresa ma bau tiko mai vana. Au vakasamataka mo vavuniwai mo qaravi koro na qase, au qai raica na ratou na vanua era totoka ia, au vakasama osooso toka na vanua qo ia, na were dua beka na noqu chance. So, au dua tale ni ka lo e muri, vakaraici au mada, vakaraici wavoki, meu vakasamataka na vanua cava au rawa ni meu vabau ia ni oti na noqu internship program. Mai na kalougata ni 2001, oti na internship program, au sa ma ciqomi tiko vua na tabana ni gone, ke a yacana vakavalagi na pediatrics. Sa ma 2001 sara na ni au sa ma tekivu ia vua na pediatrics. Au tiko qo vua na tabana ni pediatrics mai na gauna nai me yacova mai nikua. Dau levu, dau kere vakasala mo dau kaya toka, au na levu na ka au na kila taumada baleti koro na gone. Au vuniwai tale na ni qase, ia na noqu specialty na qaravi koro na gone. Totoka sara ga. E vakacava oqo na nomu veiqaravi tiko vei koro na gone, o taleitaka e valu na ka o vulica ia? E levu sara na ka vuniwai. Au qai mai, I never regretted it. Meu bau vua na field qo. Kila, e ta qaravi koro na gone, e ta yalo vakagone, e rua tiko na tamata o qaravi tiko ni o qaravi tiko dua na gone. Matai, were ko qaravi taudua na gone, o qaravi nona itubutubu tale tiko na. Na gone were rawa ni vasolea na nona consent. E na sole mada mai liu na itubutubu. Kena ibalebale, na levu na gauna na vakamacala tiko vei rau na itubutubu, taumada me rau kila na ka e yaco tiko vua na gone. Vata kaya na nomu recommendation me baleta na ka me caka vua na gone, me rawa ni nako mate na gone. Sa totoka. Manako, manako vakalevu nomu wasa tiko mai na raica e valu sara vei keimami na varogo tiko ya, e valu na ka keimami qai vulica, ni keimami na rai tiko ya na e taudaku ni valenibula. Vei kemunu na veiqaravi vakavuniwai, nu sa vuniwai, e tautauvata tu na vei keimami taucoko, e. E na veilaqa ke wasa tiko nikua, e raica ni tiko na kena specialities, e. Oqo na nomu digitaki mo vaveiqaravi koro na gone talei sara. Au kila ni vuqa vei koro na itubutubu, e valu vei koro vakarogo tiko mai vakabau nikua. E na nodra vakanakonako tiko mai, era nanuma tiko mai na veiqaravi o nu qarava tu na vuniwai, e? Bou, vakabou, siga, bou, siga, na nomu solia tu nomu gauna ena itavi vakavuniwai. Au via nanuma tale tiko dua noqu taro qo e Raivaqa me baleta na nomu tauri vola ena 1999. Au nanumi rau tale o Nau vata kei Lei. E taro mada, e wasea mada vei keimami na nomudou veilaqaki e vale ni sa rogo mai na itukutuku ni o sa rawata nomu vuli mo sa tauri vola. I Raivaqa, tinai Rokobati, dua na ka na marau, e marau levu vei Nau vata kei Lei. Kila na caka na kena soqo, ni marautaki. Niu vakaraica lesu na marau ka o tako, o rau tako Lei o Nau, ra marau na koro, ra marau na veiwekani. Baleta beka ni o yau matai ni vuniwai ena mosi koro. Io. Au dua na gauna keirau veilaqaki Lavolevu sa ma tako a liwa Rani Silvia. Na marama levu. E koya via o Korokoro Lavo ni, io, nodra nau tale na e vuniwai mai. E vakauqeti au sara. Ni mai rua toka na noda vuniwai. Ia na gauna qoi, au vakaraica toka, vaka vei au me keitou le tolu tiko qoi na vuniwai. Kila na vuniwai e levu tiko na kena tabana. E koya tiko ya na vuniwai, au koya tiko ya o koya e doctor, e? Io. E dua tale beka na e tiko e veivatuloa, a yacana tiko a Adi Varanisese, e kawa mai Valelevu. Io. Au vakabauta ni cakacaka tiko mai qo ena vua. E levu sara na vasu e vei kedatou eratou vuniwai tiko. Vei kemunu beka na raica tiko na ivolamata, o na raici vuniwai Esala Vakamacawai. Koya e gone ni Kadavu, ia koya tu na koya ni gone ni Ulunaca. E gone na Bukavesi. Baleta ni tubu kaba mai, a bula mai, e kana, gunu vei na kena sucu, kana na kena boka, koya na koya tiko na koya, o yau gone ni Namosi. Ia qai vavitarogi tiko e koronivuli qai vakawa, o yau gone ni Kadavu. Ia o ira ke kila na laqua vakaKadavu. Ia na laqua vakaNamosi, ka te butuke na koto. Dua tale na e vasu vei kedatou mai Vivatuloa, o Doctor Ifereimi, e vuniwai tiko ni Bati, e cakacaka tiko na gauna qo mai Vunidau. Io. So na vuniwai e tu e levu na kena tabana. E au vuniwai ni gone, era qai tiko kora na vuniwai ni veisele, tiko na vuniwai ni marama, se na obs and gynae, tiko kora na vuniwai dau veivakamoceri na gone ni veisele, kina o ratou na tabana ni anesthesia, vata kei ratou na adult physicians ena medicine. E vavalagi, ma toso kaba na vuli, na qai tiko tale na kena subspecialty, e. E vica tiko na unit e va na noda vale bula levu e Viti, e valu mera subspecialize. Ia au via vakamacalataka toka na kena wasewase ko sa makwata kole. Io. Totoka, totoka. Au nanuma sara na vuniwai Lavinia. Lavinia Cagi, rau tiko qo mai Adelaide, e. O koya rau specialize ena neurology, ena mona, e. Dua na ka na nodratou mai laqua tiko na vuku ni COVID ena vuku i Kadavu. Dua na ka na noqu taleitaka na nodratou dau vakamacala mai na nodratou dui tabana. Vuniwai Turagava, vuniwai Qovu, vuniwai Kurunawai kei vuniwai Lavinia Kurunawai. Totoka dina, e, ni da raica na nodratou bau vata mai vakagone, e, mai na Cawase, e nodratou mai soli vakasala ena vuku ni COVID. Ia au sa qai mai kila tiko ia vei vuniwai Lavinia vata kei vuniwai Craig na turaga watina ni rau specialize ena mona, e, na neurology. Dua na ka na noqu taleitaka, au vakatarogi koya, valu na gauna dau wasa tiko mai o koya vei au na nona vuli, ni nu vuli vata kece na Fiji School of Medicine, e, Tamavua. Sa na gauna nu sa tauri volia, nu sa qai bau ina nomunu dui tabana, e? Tabana. Totoka sara, raica. Dua na ka noqu marautaka, e valu kemudou veitalanoa era dau koya, na nodra dau tadra tu mera vuniwai. Ia nikua, au gusu keimami taucoko tiko na vakarogo tiko nikua, au gusu keimami tale tiko ga na vanua na bukebuke, ena mai vakanakonako tiko ga vei Koko. Vuniwai Leila, ena nomu vosoti na balavu ni vuli mai na Fiji School of Medicine. Warai ni lekaleka, dua na gauna balavu nai. Au na oca toka na wili vola, na yadra vakabou, na taubale nai mada ga, nomu talanoataka mada ga mai na nomu bau nai, Saint Joseph's. Sa veirai toka vua nai na drava tiko vei Koko raiva. Kalakala dra, na drava. Koya dina, koya dina, na drava nako nai. Na drava nako. Na nomu taleitaki na mo cakava, mo rawata na ka o gadreva. O veilesuva tale na nomu taubale mai na koro. Mo yaco mai na Bukavesi. Nona tamani taubale levu nai. Sisi na qele, na vanua dredre. Talanoataka mada na cava mada e bau tu nomu vakasama, nomu sa taubale tu ena siga nai. Kila raivoqu na talanoa na taubale qo, niu mai vakasamataka ya qo, e weri vaka e dredre na gauna keitou taubale tiko mai, baleta ni bau tiko mai na kena veivakalitaki, kila na, e weri kau bau taudua tiko mai o yau, e. Keirau bau taubale tiko mai o yau kei Nau, qai tiko tale o Koro tale na sasaga mai, e. O koya na veilasamaki beka mai gaunisala, e vakalekalekataka na gaunisala. Qai sori keimami na mai keimami yaco ena Wainikovu. Qai sori keimami keimami yaco mai Basenisala. Lekaleka sara na gaunisala. Sa totoka, e? Ia, da qai raica vei kemuni na vakarogo tiko mai, so beka vei kemuni se bera ni lesu mai na mosi. Ia, da kila tu na idivi kei na mosi na kena veiulunivanua. Kei na kena veiuciwai, kei na kena veiqakilo eda sa rogoca oti na sere. Eda la rogoca ena matai ni gauna eda tekivu kina veitalanoa nikua. Ia, vei keimami na sa lesu mai na mosi, keimami sa kila na rairai vinaka ni kena vanua, na ulunivanua. Tiko tale ga na dredre ni kena taubaletaki. Ia keimami vodo tu na lori, e rairai inaki, da dabe toka ga na lori, da veitaba vaqo, da veitaba vaqo, da yaloyalo vaqo, da yaloyalo vaqo. Ia ni da taubale tiko, duatani tale na kena veitalanoa na irairai vaqo, e? Duatani kena vei, ia, duatani. Ni na bau tu mai na veivakalitaki ma reva na oca. Reva kece na wale, io. Ma wari gusu mada na buno, ma sagai na. Isa, au vakananuma tale. Qereqere me gaunisala. E qereqere, qereqere me gaunisala. Cabe siro, cabe siro. Isa, au nanuma tale na nomudrau taubale vata tiko mai kei Nau. Io. Kalougata kevaka o vakavava, e? Ke flip flop, na mai caca vukavuka beka gaunisala. E bibi baleta ni tau tale tiko na uca. Soso e yaca e durumu, e? Isa, na da qai rai lesu tale qo e rai vaqo. Na dredre o koya tiko mai, au cavuta tiko vei na noqu taro sa e vei koko na bolebole, na bolebole o sotavi ena vuku ni nomu vuli kei na nomu cakacaka. Rawa ni wasa tale mai so tale na bolebole o sotavi tiko qo ena nomu cakacaka vakavuniwai, kei na gaunisala cava o ulubaleta ia na bolebole nai. I rai vaqo na, niu vakaraica lesu tale na bula tabu au bau bauta mai, me yacova qo noqu mai cakacaka. Na bula e vaka tiko na, e tiko na kena obstacles, e tiko beka na kena struggles, e? Io, o koko mo na vola gona o tu lesu, vakaraici koko, taroga tale na taro na vanua cava o bau tiko ia. O koko tale na, o ira ko taubale taudua tiko qo, o koko taubale tiko e levu tale ra tiko e Asama, e? Rawa ni o suka lesu mai, vakaraica e donu tiko na vanua o bau ia. Te o rai yasamu, kere veivuke, vaka vakavuniwai o rawa ni kere veivuke vei kora na nomu colleagues for an opinion. Ia vakavuli, ra tiko tale na o kora na tamata e voli ra gone vuku sara mai vei keda, o rai yasana kei, o rawa ni kila, okay, o koya beka na gone qo o rawa ni kere vakasala ia, te o koya na vuniwai qo in life. Kevaka e dua na vanua vadredre, e dua na obstacle, koko dodonu mo veiraiyaki, dikevi koko na cava o na kwate, e? Set your priorities, te o raica tale na nomu ituvatuva, rai kei na tamata e tiko rawa ni vukei koko. Ia na gauna qo i rai vaqo keda ma kila na levu na information, e? Levu na itukutuku tu qo i va na internet, e? Ia vei keda na dau vagataka vakalevu na internet, dodonu mo raica na reference, e? E tiko ko ena vanua o rawa ni raica mai ena, ko dau tukuni beka evidence base, e? Me donu tiko na vanua o kauta mai ena nomu information. Not all information eda dau raica va na internet e donu kece, dodonu me reference taki na ko with best evidence. Io, so, ko na ne via wasa tiko, dua na dredre, dikevi e donu tiko na vanua bau ia, masulake, rai kei, rai kei, ratou qo ratou vukei au, dau taro tale na. Vula gona ni da dau taro vaka qo, e dau qai vakamatatataki mai, e? Okay, au nanuma au ni vaka qo e cala beka na noqu nanuma baleta na taro qo e dodonu me vaka. E levu tiko na tamata tiko wavoki, ke warai tiko loma ni vale, rai e taudaku. Au dau kaya tiko ya, au noqu bula tiko mai qo, tiko noqu matavuvale e vale. Vata ka na koro, na qai tiko na noqu bula taucoko qo mai vuniwai tiko qo, e noqu matavuvale tale na ratou keitou cakacaka vata mai, e, va na department ni pediatrics. Dodonu me ta tiko vata vaka qo va dua na matavuvale, ta veiraiyaki, ta taro, ta veivukei. Koya na ne au via wasa tiko. Au vuniwai. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara. Dua na rai nako sara na, eda kere veivuke, kua ni madua na taro, e, vola na gauna vaka da voro, e. Io. E tiko beka vei keda na rai, kevaka e taro o koko, o rai ni levu na koya o kila. O rai ni da tamata na. E, keda e tu na koya eda na, tiko na koya eda kila, tiko na koya eda rai ni kila, kevaka da rai ni kila, da taro. Nako vakalevu na nomu sauma mai na taro nai. Dua tale na taro via wasa, via taroga vei koko. Baleta niu kila ni dua na gauna nai o koko vakabau tu e Niusiladi. Au kila ni vakasoli dua na nomu award, e dua na nomu icocovi vakavuli. Rawa ni wasa mada mai e vola na koya nako o sotava ena nomu cakacaka tiko vakavuniwai, kei na vola tale na koya e tadola mai vei koko. Dina ni tiko na bolebole, ia tiko tale na koya nako. Talanoa mada ena ulutaga na iRaivaqu. IRaivaqu, e dua na award e award taki vei au na Greg Owens Award, e. Ia na qai levu vakalada na kena leqaleqa lada e loma, au qai surrendertaki na Greg Owens Award na. Io. Au wari kei qai bau ke Niusiladi. Ia na vei keimami na vuniwai e tiko e vola na conferences keimami bau ia. Me vakabibi kevaka e tiko na nomu special interest vua na dua na subspecialty. Io. So e vakatau tiko na society cava o lewena, e qai bau mai na kena veisureti o qai bau ia. So na vuli wari mai yaco koronava na nomu vatara nomu koroi. Au wari macala, ma vakamacalataka na noqu varawati noqu masters te warai. So na vacakacaka e Lautoka na, au biubiu mai Lautoka na, au malui cake mo va. Na biubiu mai Lautoka na 20 ka, 2007. Ia au na 2005, se bera ni kau biubiu mai na 2007, au cakava na noqu diploma in child health, e. Ko na diploma in child health, ko na ituvatuva ni varawati na noqu masters. Ko na sa maka vuni noqu biubiu tale na mai Lautoka mo kau bau mai na 2007 e Suva, me qai mai vakaoti na ko ia na koroi ni masters. Masters in medicine, e, na specialty tiko na ni pediatrics, au malui cake mo vakamacalataka taumada. E. So na noqu koya na me vaka io, io, na noqu specialty na pediatrics, io. Wow, e, sa totoka sara na, e? Da raica na isa oti mai na nomu toro ivola 99, o sa qai lai caka nomu internship e dua na yabaki, sa qai vakadeitaki, ia, o sasaga tiko na mo cakava tale, 2007, cakava tale dua na nomu diploma, me yacova sara nomu lai rawata tale nomu masters, e? Da qai raica au taleitaka na ka o sa mai ni tiko na vei koko na yalo ni vuli. Na cava mada e dau vakauqeti koko, Raivaqa, me vaka mo taleitaka na vuli, mo tosoya tiko ka, me toso kaba tiko na nomu kila ka. Rawa ni wasea mada vei keda. Vinaka. Au noqu tubu kaba mai, au wari macala mada, au gone drava beka te warai, baleta ni tagone lada, e. O Makwata Kwale ni o Nau vata kei Lei, o rau dau levu na gauna dara na kwata me tavavuli, me ra raici keda ko toka na kona au vuli mai ka io mai na koro. Na 1981 me yacova na 1992. Io. Vaka vei au na vuli i tinai Rokobati. Na kena yavu tu taudua e tekivu mai vale, e? So, au ko na vanua ko kwacu ka o rau na olei, au vacavuti ratou na vanua au voso ia, vata kei kora mai na koro na nodra veivuke. E yavututaki mai vale. E valu na kwa e yaco na gauna au vulia, dua na kena vakaraitaki ga. Dua na gauna mai na Mosi Secondary School, ma tukuni me keimami va study e koronivuli. O Nau, na gone bau mai ia na kerekere na me keimami va study vakagole koronivuli. Ma na kwa tu na o Nau, ma warai tu na vakadua. O keirau vata kei Lavo Ita, keirau warai vakadua ni release taki me keirau va study e koronivuli. Baleta o Nau ma kila, ma da sivuti mai na cere, e? Na bau koronivuli keimami na taubale, va caka koronivuli, va caka na study. Na sukutaka beka mai na study, warai kila na gauna me vei na loma ni bai beka ni 8 kei na 9 vakabau. Bera qai suka lesu tale mai. So, o ratou na qasenivuli, ratou na veiqaravi e koronivuli. O rau lewe na, o rau veiqaravi mai na koro. Na noqu biubiu mai vale, me vayaco koronivuli, noqu lesu mai, e warai dua vei koro qo ena raici au tiko. Koya na kena vakabibitaki na nodra raici keda toka koro na dai tubutubu, e. Au lesuva tale na vuli e vakatauyadua va na dui tamata. Ia na kena cuqeni, na kena yavututaki, me yavutu na takinako mai vale. Ra dau tukuni vei au o noqu nei levu ko koya taumada na mata ni gauna rau kalasi vata mai kei noqu nau. Ia o noqu nau, o koya warai sara ni vavakacavara na nona vuli beta beka ni drava tale na. O nau ma na leqataki tiko o koya ni o yau na vadrava, na warai ko vavakamuri na nona ivakasala, Koya beka na e maroroi au toka e vale. Ra kila na kokoro mai na koro. Ra gone sa mai moku Laila. Vaka moku na icoi. Ia baleta na kena dredre na vuli, e? Sagai tiko na vuli, sagai tiko na vuli. Kau kece mai na kece ni study mai koronivuli, mai study e vale. Warai na bau e koronivuli. Vaka toka na nona rai o rau na qase e vale. E dua na ka na noqu marau baleta niu qai vakarogoci rau. Koya mai rawa toka ia qo na vuli. Mai rawa na sara toka. Sa totoka, totoka. Vinaka, vinaka vakalevu na nomu wasea mai na veitokoni e vale vei rau na qase. Au marautaka tale na veitokoni tale na e vale, na nomudou itikotiko e Visari, kei na veitokoni ena icakacaka taucoko na o vakaitavi, ni ratou tiko ratou na loma ni vuvale ena veitokonitaki ni nomu sasaga. Marautaka vakalevu, era marau mada na ko era na vakarorogo tiko mai nikua, ni o sureti mai o koya ni o nomu ka tiko mai na, ni o matai ni gone ni Namosi mo lewena na itabana ni vuniwai, e? Baleta ni da kila na cakacaka vakavuniwai nomu ka mai na, ono na yabaki. Ragone, tamani gone balavu na levu ni ka o dau vulica, e? E bau vata na ogaoga ni rau na wawa toka rau na qase mai vale. Isa, na oti na gauna cava na nona vuli o Laila. Ia, ka ni marau ni 1999 o tauri vola ia, ia qo sa mai vakavatukana tu na sasaga kei na vosota. Isa, manako. Ia, dua tale na taro au wasea tiko vei koko me baleta e valu eso na italanoa makawa. Ia, au kila ni mai Namosi e levu tu na italanoa, au dau marautaka vakalevu ni dau rogo na veitalanoa mada na sa wasei rawa mai qoi ena loma ni rua na siga ni na wa, talanoa mai na Raiyawa, talanoa mai Waivaka, nikua mai Vuniyasu. Au kila ni levu tu na iveimataqali talanoa, na yaca ni vanua, na ibalebale ni yaca ni mataqali, na noda yavusa. Ia na koya e kilai tani au Namosi na titobu ni kila ka vakavanua, e. Dua tiko beka na italanoa, o se dau rogoca beka ni o se la gone lada riki beka, o via wasea vei keda nikua? Io, vinaka vuniwai. E levu sara tiko na italanoa. Io, au nanuma tiko na meu talanoataka na, e baleta beka tiko ni ra dau kwa toka mai na i Namosi ma na itovo vakavanua e tiko na kwa, e. Au dau lauti au baleta ni rogorogo na kwa, e. Io. Au dau vakasamataka tiko e cava beka na kena vaka na au dau rairai lesu tani. Io, o na yasana ko Namosi e lima tiko na tikina. Na vakataumada na tikina o Veivatuloa, Wainikoroiluva, vata kei na tikina ko Namosi. E rau sema vakalevu sara tiko vakadra. Vei keimami na koi Nabukebuke, na vanua e tiko ia e dua na turaga ni Nabukebuke, e tiko vata kei na nona matanivanua, tiko vata kei kora na nona vo ni sauturaga, te o kora na veimataqali. E tiko kece na drai tavi, te bati, te bete beka, e vaka tiko na kena ibaubau. So, ni o bau e Namosi koro, kevaka ko bau ke Veivatuloa, e tiko ia na kemu isema. E bau tale tiko na yaca, e? Na raica tiko na yaca, e tiko mai colo, tiko tale na mai ra. Vaka ia vei iratou na noqu tako, noqu lavoi mai Wainikoroiluva, vei iratou o Tutua mai Namuamua, vata kei Nakavika, vata kei Wainatabu. Baleta tiko na isema kece vakadranai, ko na au dau kwa tiko ia ni vaka e tautauvata tiko na neimami itovo, e tautauvata na neimami laqua, e tautauvata na neimami cavuti. Qai kena itekivu mai, baleta ni keimami e duavata na tamaimami, e. Dua, o na Vunivalu Taumada. Duavata na tamaimami. Vica vata na watidra, ra mai tubu kabaia na kawa kina Bukebuke. Au kaya tiko na kawa kina Bukebuke, kawa kina Bukebuke na Ruku Tabua. Ia, na taudaku kina Ruku Tabua, keimamu veiwekani tale ga. Dau tukuni tu na mataqali o Namatakula, na yavusa ko Namatakula, na matanitu ko Namatakula. Keimamu veiwekani kece vakadua. Koya beka na e dau, koya na ko kaya tiko ia. Keimamu koya na Bukebuke kece, ni o bau mai e vanua Viti kina kece qo, e tiko kece na isema. Neimamu laqua e tautauvata. Neimamu itovo e tautauvata. Neimamu ikacikaci e tautauvata. Koya na e goni kaya tiko ia, koya beka na e koya dau rawarawa me ra rai tiko mai o kora na veiyasana, me ra koya ra rawa beka ra se toka nako vua na koya vakavanua ko na mosi. Beta na ni keimamu sema vakadra. Mai vanua ivakatekivu me yacovi mai nikua. E rua tale na rua na tikina au waraki au cavuta tiko. Ia na isema vua na Vunivalu e matata nako tu. Mai vua na tikina ko na Qarawai, vata kei na tikina ko Vinuqa. E tiko kece na sala ni sema vua na Vunivalu, vata kei kora na sauturaga, vata kei kora kece na veimataqali. Koya na au na kwata me noqu itavi nikua, me baleta na talanoa makawa. E dua na mai na neimamu ibaubau. Koya qai mai tautauvata kece tiko na matavuvale. Sa totoka, vakaloloma na nomu vakayatuyatu, Rivaqu. E semata na veiwekani, e talei na daru ga na yaca ni vuvale. Na veitalanoa vata kei qasenivuli Veronika, noqu sa Veronika, e cavuta tale tiko na mokoya na bibi ni veiwekani, na noda veikacivi, na noda yaca ni kau, na noda manumanu, na veika kece vanai, e semata kece tu na noda veiwekani. Eda taleitaki ia, kila, e levu sara vakarorogo tiko mai nikua, levu era sema tiko mai na vo tale ni 13 tale na veiyasana e Viti. Era vakarorogo sara tu ga mai ena bogi nikua, era koya tale tiko ga mai, era vakanamata tiko mai ena veilaquaki kei na mosi. Baleta dua na ka au via kaya, e Raivaqa, Nako, na noqu dau cakacaka tu ena Fiji Museum. Au tale ga bau levu tale tu ga noqu yasa mai Viti, na veivanua kece au vakalakova na vuku ni vakadidike. E dua na ka au qai dau kaya tiko vei Lavo, au kaya vua, kila, noqu bau wavoki na veiyasai Viti, niu bau mai na mosi, e walu na ka au dau wilika na ivola. Au se raica sara tiko na ni se caka tiko na gauna nikua. Kila, na veiqaraqaravi vakavanua, na veirokorokovi, na veimositi, na veikacivi, na veikoya vanai, e talei vei au ni au dau wili vola vakalevu. Na ivola na gauna niu wilika e dua na journal se dua na ivola mai vei kora na kai valagi ra bau mai na 1800. Ia, niu bau ya ena mosi, au raica tale ni wilika vei na ivola, au raica sara na imataqu. Na koya na e qai dau talei tiko vei au, e. Koya na ni rau, keitou bau Niusiladi. Vola na gauna keitou bau tiko na ena koro. Rau mada ga na gauna rau sa taleitaka vakalevu na bau ena koro. Niu dau talanoa vei rau, e. Talanoa, qai dau talanoa tiko na nodrau nau vei rau. Wasa tiko na italanoa. Marautaka tale na ia, e Raivaqa, nomu vakaraitaka mai na itaba. Rairai naka vakacava na itaba, e, o wasa mai baleta ni veikoro na sarasara mai. Era na raica na urairai ni koro kei na mosi ena gauna nai, e. E tuvanako tu, qai vakaibalebale na vanua era tara na vale, kei na nona vakaliuci tiko na turaga na Vunivalu. Sa dina. O, vinaka. Vinaka vakalevu sara, marama vuniwai, na nomu wasea mai na ulutaga ni veiwekani kei na ulutaga ni noda veikilai, e. Ia, dua tale na taro vei taroga vei koko, ni o sa mai rawata qo na nomu masters, tiko mada ga na nomu MBBS, e tiko tale dua na nomu ituvatuva o biuta tiko e matamu, Raivaqa, ena vuku ni vuli? I vuniwai, io, na dua na vakavuvuli levu e mai cakava na pandemic, e, te na COVID vei keda. E, au mai wasa vakalada vei Lavota mai Rokobati, e, ni dua na osooso levu e mai yacovi keimami na vuniwai, e, vakabibi na loma ni lima te ono beka na vula. E, na cakacaka toka mai na veisiga, veisiga me yacova ni mai sa mai malumu qoi. Sa vakanakonako vua na Kalou ni soli tiko na bula. Na vakabibi na soli tiko ni bula me keimami veiqaravi. Ra dau kaya vakavale, I'm taking a little bit of a break. Au se bera ni refocus. Meu raica na vanua tale meu bau ia. Au via wasa tale tiko na kena bibi na to rest, REST, e? Au wasa toka vei lavo ni tatubu tiko mai, au na raica tiko ni na yaga ni moce, e? Na nomu, na yagomu e dodonu me na moce. So for the whole of your life, one third of it you spend sleeping. Na kena yaga na vakacegu, to take a break and have a rest. Vosota e rai vaqo, au mo na qai raica tale na noqu ituvatuva, na gauna qo e se REST. Na tuvatuva beka na rest, vei au e na koma vei au na bau tiko Wainukovu. I lavota mai Rokobati, ma tiko na taukei Wainukovu. Na noqu REST e vaya e Wainukovu. E vakamalumutaki na mona, tavareca na veidraunikau, na veivunikau, vatei vakalada na vavai, vavai mai Waivaka, vatei vakalada na tabana ni yaqona. Io, au vakabauta sa mai rawa ni kau sauma toka na nomu taro, vuniwai. Totoka. REST. REST. ST. Oti na qai refocus tale. Au vakalesuya tale na taro nei Mrs Tiqali, ko na lima na taro na. Who am I? Why am I here? What am I doing? Where to from here? And when? E balebale o koya na gauna qoi, ko koya se tiko vei na when, o taura toka nomu gauna, your time to rest, REST, me yacova na nomu lesu tale mai mo qai rai tale na cava tale o via cakava. E totoka vakaoti. E valu vei keimami qo, keimami vuli sara na nomu wasa mai na bibi ni vakacegu, e. Kua na yadra sivia, vei kemuni na vakarogo tiko mai, valu vei keda da sogobutu tiko qoi. Sa gauna ga ni moce, boko na cina, da moce. E? Io. Ke kua na gunu yaqona buto, au kila rogo tiko ni valu vei kemunu boko na cina qai obolo tiko. E? Na gauna qoi, kua na gunu yaqona buto, de dua e gunu cala. Oi, tako Leba, au rogo ni ko dau gunu yaqona buto tiko me makoi, qarauni tako. O, vata kei, o, sega ni cava, tinai Leba, e? Ia, ni gunu yaqona vei kemudou na tako, kedatou na tako. E mulo tiko na cina, e, da qai gunu yaqona. Manako, manako. Ratou na tako, ratou powerhouse, ratou powerhouse tiko na tako. Vakamaca karasini. Vakamaca karasini. E, vinaka, vinaka vakalevu sara, Raivaqa. Ia. Dua tale na taro via taroga vei koko na nomudrau cakacaka vata kei Tui Wainikovu, mo drau tekivutaki na nomudrau sasaga mai Wainikovu. Au dau taleitaka vakalevu na nomu dau sarava na nomu itaba, Raivaqa. Dua na yasana au dau raici koko na nomu dara tu na nomu isulu vakavuniwai. O tinai, so tale na itaba o qai vuki vaqoi, dara tu nomu gumboot, vata kei na nomu torose balavu, vata kei na nomu bunobuno tu ena ruku ni nomu veiyaqona, rairai nako, drokadroka nako tu na drau, ra yaloyalo tu mai vaqoi. Wasa mada mai vei keimamu na nomu vakasamataki me dua na vanua mo nomu vanua tu ni vakacegu. O mada ga dau koya i Raivaqa, noqu dau yaco na ina Bukavesi me sa bau kaba na lori. E da qai bau na mai na cagi kudukudu ena matamu, guileca vakadua na osooso ni vanua ni tauni, osooso ni cakacaka, na osooso vakavuli, ena nomu sa gole yani loma ni vanua, mo vakacegu tu, mo rogoca tu ga na tagi ni manumanu. Wasa mada mai so na ka o dau sotava, na nomu vatu, ena nomu loga ni veiyaqona, Raivaqa. E, Raivaqa, vaka vei au, ma gauna nako tale ga qo mo wasei noqu toma ia, e? Donu sara ga. Io. Noqu toma o Apisalome Tuvura, na turaga ni Bucalevu, Korolau, Cakaudrove. Ia na nona matavuvale na vanua e vosa ia e kawa vakaturaga tiko mai na sekula e Labasa. E so strong links, e? Wow. Na nodratou matavuvale na Mule family. Io, noqu tama au era vagataka tiko na yaca ni nona matavuvale. E vagataka tiko na nona yaca na nona taitai beka vakarua. O koya e rogo levu beka vua na buturara ni soka. Ma dau vakaitavitaki koya vua na matatimi ni Viti na vica vata na yabaki. Io, ni rau tuvatuva vata kei noqu tama, mai tekivu tiko qo na, ni ra noqu sa mai lesi mai Labasa. So, au lesu tale mada vakalada, au cakacaka mai na valenibula Lautoka, mai tini CWM, 2012 au bau e Labasa, keirau qai vasota mai ia ki noqu kabani, na yabaki 2015 au masu ka lesu tale mai. Koya sara na gauna sa mai qai mai tekivu ia na farm e Wine Cove. Io. Keirau mai tiko, keirau kerekere vei nau, koya sara o koya, io, drau bau, drau vakaraica na vanua mo drau vakatau ia. Sa mai koya me vakatekivu toka e Wine Cove. Kila ni tabauva na loma ni vanua vei kedatou ni drokadroka, e. E duatani sara mai va na ka o sotava mai valenibula, na osooso ni qavokavoka, dodonu mo na nomu focus tiko na veigauna taucoko na nomu patient. Ia ni sa mata soli vaka qo e dua na noda gauna me tagolala ia. Vou sara vakadua. Ke o rai na koro, vakadonu sara va na iteitei. Ko na bete beka ni levu na ni noqu veibauyaki tu, sa mai qai mai lesu tale mai qo e Suva, sa mai qai keirau mai tauyavu nako tale ia. Dua na kalougata levu ni soli tu na qwele, o lavo tamai kata, o tamai kata, ma sole tiko vei noqu tama na dua na gauna keitou gade kaba na koro, ma bau me na tarai mai na yaqona, ma koya mo koya e vale wai Wine Cove. Sa mai qai mai caka koro tiko na kena veivakalitaki e muri. Ia sa mai dei sara toka ni rau teitei tiko e Wine Cove. Me vakaosoosotaka tale tu na noda mona va na vola na koya taudaku ni cakacaka e valenibula. Sa totoka dina, e? O kila na vanua ni vakacegu nai, au dau kaya tiko vei tamai Rokobati na neitou dau gadia ena koro. E valu era sauma tu e vica na udolu na dola me ra bau, e? Ena veivanua na veiyasai vuravura me ra vakacegu tu ia, e? Ia na vanua vakaturaga o Namosi, ena veivanua e tou vabutuka tu mai vanai. E valu ni da dau biuta kaba na itaba era tukuna, isa, e vaka tu e vanua ni tadra. E? Na rairai vinaka ni veiulunivanua, na vanua mada ga drau teitei tiko ia, so na gauna mo raici nomu tama ni sisili tu ena uciwai totoka Wine Cove. Eda jiva me da ruku ya loma ni taba, te na loma ni screen ni ka, me da rika ya, me da vasilia. Ena rairai vinaka na vakacegu, e? E soli mai na isolisoli ni Kalou. Koya na au via kaya ia na kalougata ni vanua o Nabukebuke. Ni soli tu mai na isolisoli vanai, na uciwai, na vunikau, na veiulunivanua, na kena cagicagi nako tu. Qai voleka toka na i Suva. E, au kila ni valu veikoro na tu ena veivanua ni cakacaka. Au kila e valu veikoro ra vakasema tiko beka mai nikua, valu ra sema tiko beka mai Lautoka, valu ra sema tiko beka mai Tavua, valu ra sema tiko beka mai Rakiraki. Na kena gauna, ni gauna mo via vakacegu ia, REST, bau sara na koro. Bau sara na koro. Baleta na vanua ga ni vakacegu tiko mai vanai, tiko vaka vuniwai. Vaka na koya o lewe niu na nona laqu a kaninoa o vuniwai Joeli Varo. No place like home, e? Sa dina sara. No place like home. Dina taucoko, e? Valu na tamata era sauma tu na udolu, na milioni, e? Me ra bau na veivanua vanai ia. Vei kemudou mai Namosi, e 45 ga na miniti, dou draiva sobu mai, Navua, Teisuva. Oti ni dou bau kaba tale na koro. Kaba tale. Io, na kena voleka tu. Sa warai ni vaka na gauna e se sotava mo nau, 1974, 75 na gauna na, e. Nona se vakaloria na gauna na, e warai. E vakarerevaki sara na gaunisala, e. Ko sa marau. Ko sa vodo na basi, vei kemunu na vakarogo tiko mai, valu vei kemunu na kwati tu mo nomu gade e Namosi, na basi e vakele sara na e matanivale. E, vei kemunu na vakarogo tiko mai, e rawa ni o vodo keria, e rawa nomu digidigi, vodo keria, te o vodo basi. Ia, kevaka tiko nomu lori, rental car, e vakatau butubutu nako tu na ulunivanua, ke tiko na nomu itaba, o bau e dela i taqore, o qai tiko nomu vakadodo rairai, o qai vakadodo rairai bale ya, o raici beqa ni ciri toka mai, o raici na vua. Kevaka e yawa sara nomu vakadodo rairai, o raici Kadavu sara. Ei, ni siga nako, virai nako Kadavu. Isa. Ia, koya dina, koya dina. Isa, manako sara na rairai nako ni vanua. E soli tu na galala, lako tu ena veisureti. Mo nu gade ai Namosi. Tu sa dola tu na gaunisala, na basi, na lori. Qori sa dola na boda. Mo nu via gade ai Namosi, nu gade ya, na kena rairai vinaka na vanua mai Namosi. E levu vei ira na qasenivuli, au dau sarava tiko na nodra itaba ena ivolamata, ra biuta kaba na itaba. Na tamani Vakaraubuka na nodra qoroqoro. O koya na sarasara tiko. So sa sarasara tiko Lami Samabula. So e sarasara tiko beka mai Lami. Nu kua tale tiko na sarasara mai Lami Samabula, nu bau ya. Nu gade ya e Namosi. Vinaka, vinaka vakalevu sara, e? Io, koya dina. Ia, ni se bera ga ni mai cava ni daru veilaquaki vuniwai. Rawa ni dua ga nomu laquana ena vuku ni mate qo na COVID. E tarai Viti tiko, kila na nomu sa laqua ya e liu, na nomu kua mai ni sa malutu bale, na veikua ni baca qoi. Vei dua na kua o via vosa ia, te dua nomu vosa beka ni vakasala vei keimami na vakarogo tiko mai. Vinaka vuniwai. Na COVID, mo na kua beka, it's here to stay, e? Io. Na noda ituvatuva na meda taqomaki keda, dodonu meda na vakavakarautaki keda tiko ia. Vakanakonako vakalevu vei kora na vuniwai, na tabana ni bula, na dra mai saga me cula ya o keda kece e Viti. Mata raica tiko na kena pasede, matoso kaba sara tiko. Noqu kerekere na, noqu vakadre vei kemunu na lavo na tako e Namosi, vata kei kemunu kece tale na tako lavo na veiyasana e Viti, meta saga meta cula, e. Qoi na itataqomaki, au vakabauta ni mai veisautaki na kena ibaubau na COVID e Viti, na icula. Na itataqomaki toda. Keda kila na gone tasucu mai ia, mata tekivu cula tiko mai na gone tasucu ia, na gone tava yabaki dua, vabau na icula na gone primary school ia, qai tiko na school secondary, na gone tacula ia. Koya na usutu levu ni veicula e dua tiko na kena inaki me taqomaki na yagoda. Koya au vakadre taumada va na soli ni cula se na nomu vatara mai na nomu cula. Kevaka sa matori takwale na matai ni dose, kerekere vei kemunu na tako na lavo, kerekere raraba e Viti na karua ni dose tale na, e vatarai, baleta na kena cakacaka na nako na icula vei koko, ena bau nako na gauna mo tara oti ya na matai vata kei na karua ni dose ni cula ni COVID. Ia na noqu vakasala taumada, kena karua, na ta qai bau wavoki tiko, sa mata kila tiko ta donu me ta vakamask, e tiko na kena usutu levu. Baleta na COVID, e bipasitaki wavoki va na da tukuni na droplets, e? Kena yacana vavalagi dodonu mo tataqomaki toka ya mo cakava na nomu respiratory etiquette, e? Tataqomaki vakamask. Na mask e dodonu me qaravi vakadodonu, e? Kavataka na ucumu vata kei na gusumu. Ori ke yaco toka vaqo, ke yaco e rasu. Koya au na katuka vakadre tiko ya me baleta na vakamask. Kena karua, kevaka o vavolivoli te dua na vanua bau ia, o sa vata tiko na ligamu. Vei koya kece o tara, dodonu mo na sanitize taka na ligamu me rawa ni vakamatece na kena manumanu ladu. Vaka toka na noqu vakasala me baleta na COVID, vuniwai. Kei kena karua na, wari, au na kwata mo vakadre. Wari vei keda tautaudua na mai na wekaqu mai Namosi, vakatalia e Viti raraba. Dua na kwa keimami dau raica toka mai valenibula na ra dau kwa beka na vuniwai na poor health seeking behavior, e? Poor health seeking behavior. Qo e baleta tiko na gauna qai bau yaia na tamata e valenibula, maroroi bera vakalevu. Au vakaraica tale toka qo, raica lesu tiko me baleta na levu na leqa yaco tiko mai na vakabibi taudua mada mai na koro. Vata kaya Volo na wekada ra dau bau yawa vakarece, levu na gauna maroroi bera na nodra bau yawa valenibula. O keimami na tiko mai valenibula, we can't do miracles, e? Kemuni mai kila taumada na Kalou levu na e caka miracle. So kerekere na gone tabaca ia vaka qo e se matai na karua ni siga. Vakatotolo sara ya, vakusakusa ya e valenibula, ke yawa valenibula, rai taumada va na health center, ke va na nomu nursing station. Baleta na rawarawa na kena vukei, ni wali na mate ni se lada na. Kua ni wawa tiko me sa ma voleka ni vabau mai na noda Kalou levu me mai rai matamu qo bau yawa valenibula. Warai ni dodonu me vaka na. Kua na kerekere tiko. Present yourself early to the hospital, na lada na ni mate, na rawarawa ni kena wali. Vaka toka na noqu vakasala me baleta na bula vuniwai. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu wasa mai na nomu vosa ni vakadre, ena nomu tutu vakavuniwai, vosa ni veikauwaitaki. Dua na ka dina sara na, o koya mai na lewe, so na gauna vola vei keda dau yalo balavu, e? Eda kaya, au na qai bau macawa mai qoi. Warai au nako tiko qoi. Warai macawa mai qoi au qai bau. Kevaka o sa vakila mai ni veisau na yagomu, te bibi dua na ka, e yavavala sara kena gauna mo bau. Sasaga sara. Ke tiko beka na nasi ni koro, cakacakataki koya ya me dua me raici koya, kena ivakasala sa koya mai o marama vuniwai, mo kauti koya ya e valenibula ni se lada reki na mate, e? Vinaka, vinaka vakalevu sara. Totoka vakaoti na nomu mai veiwasei vakagole nikua, vuniwai Leila. Ia ni se bera ga ni mai cava, soli tu qo na galala, dua tale na ka o via wasa ena vuku ni nomu tabana ni nomu cakacaka vakavuniwai vei keimami? Au vakanakonako, au beti ni au qaravi koro tiko na gone. Dau, na qaravi ni gone vakabibi tiko na mai vei rau na itubutubu. So noqu vosa vakadre vei kemuni na itubutubu, noqu vakagone, qaravi nako na isolisoli, me se lada na mate, sa mara bau mai. Na noqu vakasala tale na vei koro tabagone, vei keda kece, na qase, na gone. Au na lesuva tale na ivosa ni vakadre ko e soli taumada vei au. E ta dau taroga, io. O cei o yau, koko mo kilai koko. Warai ke kilai koko, koro na vakavanua, you need to know your body, whether you are okay, whether you are sick, e? Koya ni na tara. Uya mai, koko mo na kilai koko vakataucoko. Baleta mo rawa ni kila na veisau e yagomu, kevaka o baca. Ko tale ni tiko na luvemu, o na raica tiko na gone, o na kila tiko na ivukivuki ni luvemu. O na kila na ko koya, okay, qo e set tiko, e nako ma tiko, te tauvimate. E bau na taro qo e taro raraba, e warai na ni dua toka na kena angle, kevaka o raica toka. So, who am I? What am I doing here? Keda meda dau tarogi keda. What am I doing to get there? So, me tiko na taro naba rua. Sinai, where to from here? Tiko na gauna e ta na raici keda, reprioritize beka na yacana. Io, na cava na ituvatuva au na cakava to get there. Sinai na vata kaya na kena gauna me masulaki. Da vakasamataki, spend time to think about your aim, kei na nomu ituvatuva. Mai koya beka na ivuniwai, na noqu vakadre vei keda taucoko. Vakagalo ni ko. Vinaka. Sa totoka. Maleka, maleka vakalevu sara, Revaqu, na nomu wasa mai baleta ni o vakaivola ena tabana nona qaravi na gone, dua na ka bibi sara na nodra qaravi nako na gone, na kakana ra kania, na nodra qaravi e vale, qo ni sa na voleka tale tiko ni da suka tale tiko beka na gone i koronivuli, na vakarautaki ni nodra yani vuli, kei na noda dau veitalanoa vakalevu, e? Dua na ka na ivola na gauna vei keda na itubutubu, levu na gauna eda ogaoga ia na valu tale na ka, levu tale na ogaoga, sa da lumulece tiko na nodra qaravi o koya na gone e loma ni vale, valu na gauna era na levu ni noda osooso na itubutubu, koya tale na gone era na kila ni ra warai ni kauwaitaki, ra cakava tale eso tale na ka. Na gauna ra qai vakalega mai ia, eda qai mai kurabui tiko na itubutubu. Sa. O, rai ni namaki, beka ni vakana tiko na gone na ena ruku ni vu ni ivi va nai. E? Ia, kevaka eda kila tiko na koya eda dodonu me ra cakava na gone, era na warai ni vunitaki vei keda na gone na koya era cakava, e? Totoka, totoka. Vinaka vakalevu sara. Au kila tale na vanua tale ga na mosi, e kilai nei Nako na kakana bulabula, e? Na gunu sovu, na gunu watavulu, na cava soti? Na watavulu. Na vauvau, na watavulu, e, vuniwai. Me ra kana vakalevu. Io. Vauvau, na watavulu, na kire. Raica. Isa, raica. Tukuna na, e? Na ka bibi tale ga na food nutrition, e? Food nutrition. Me set nako tu, au kila ni tiko vata na nomudou tabana ni cakacaka vakavuniwai, na noda, na cava na yaca, na yagoda, me tu vinaka tu. Na noda immune system, e? I vaqo i Hawaii, rai vaqo, dau tukuni sara tiko na vei kora vaqo, me ra to boost your immune system. Me ra gunu wai vakalevu, eat a lot of vegetables. Au taleitaka vakalevu nomu tukuna mai na REST, na rest. Baleta ni dua sara ga na protocol ni COVID na vakacegu, te? Io. Kevaka o rai na were caka na, qaravi nako na cakacaka, e? Raica. Donu sara na, e? Kedatou, tou were mai robot o kedatou. Koya dina, koya dina, isa, e? O rai ni robot o kedatou, ia, o kila valu vei kedatou na takora via robot tiko na gauna qoi. Se cava, Lavo? Ia, o ratou na grog tiko mai Makoi. Ia, o kedatou tinai Leba, o rai ni kemudou robot. E? Ia. Gauna ni moce, moce. Ia. Vinaka, vinaka vakalevu sara vuniwai. Ia, ni se bera ga ni mai cava na daru veilagoyaki, soli tu qo na galala mo vakabula, se o vakanakonako vei valu beka ra sema tiko mai qoi, valu beka nu cakacaka vata tu beka, kei ratou na takona lavo mai na koro, kei ratou nomu koro ni vasu, ka kena gauna qoi. Au vakabula e taumada noqu loma ni vale, vanua cava dou sarasara tiko mai ia. Au vakabula tale na vei kemudou na takona lavo mai na koro. Au ma rogoca tiko qo ni cavuti toka o ratou na takoi mai Viti mai Makoi. Au kena balebale o ratou vaka, ratou sarasara tiko mai. Ia, vakasisina vei kemudou na tako. Au vakabula vei ratou na noqu momo. Delai Lasikau, vanua cava ratou tu mai ia, ratou noqu valada. Noqu momo levu tiko sara mai New York, au vakabula tiko ya vua. Madedeta Warisota since, I think year 2000. Io. Au vakabula vua na noqu matavuvale, vua na team pediatrics e CWM. E mai noqu matavuvale tiko, baleta se madede na cakacaka. Na pediatrics department tale na e Lautoka vata ka e Labasa. Noqu vakabula bau tale na vei kora na vuniwai beka ra sema tiko mai vakabau nikua. Levu sara tiko na vuniwai e Suva, vei kora raraba kece sara. Na kora na nasi, levu na ogaoga ta cakava na gauna ni COVID, au vakanakonako vakalevu ni ta tu qo tu, wari suka e muri, vua na kena veiliutaki mai vua na Ministry of Health. Bau tale na ia na noqu vakanakonako vei kemunu kece sara, noqu ni masulaki keimami mai na cakacaka e vale na bau. Bau tale na ia na noqu vakanakonako. Mai koya na kena levu. Isa, vinaka, vinaka. Vinaka vakalevu sara, Raivaqa, vuniwai Makarita Laila Sauduadua. Vinaka vakalevu sara nomu bau mai vakagalo nikua, me daru mai love vata, me daru mai veilagoyaki, wasei e valu na itukutuku nako. Keimami vulia, sinai neimami noki ni vakarorogo ena bogi nikua na valu na italanoa nako wasa mai. Nomu tubu kaba mai na koro, na veisusu vei rau o nau, kei Lei, kei ratou nomu koro ni vasu, vata tale na ia na nomu vakavuli tu, dua na gauna balavu sara ena Fiji School of Medicine, vakarau na vuli, qo o mai cakacaka, o mai vakarogorogonakotaka tu na yaca ni vanua. Au kila keimami vakanakonako tiko vakalevu vei koko. Vakabibi tale na vei nomu toma ena nona dau tokoni koko tiko vakalevu ena nomu veiqaravi, marautaki tiko vakalevu nomu veiqaravi tiko qoi ena tabana ni valenibula vei kora na gone. Loloma sara tiko mai vakalevu qo o vuniwai Josese Turagava. Vakanakonako tiko mai o koya na veitalanoa nikua. Bula vuniwai, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara. Keitou vakanuinui vinaka ya vei Koko ena nomu vo ni veiqaravi ena loma ni vula sa tu qo e matadatou me yacova na yabaki. Vakanuinui vinaka, tou qai veitaratara tiko Raivaqa. Keitou sa loloma sara tu ya vakalevu vei kemudou taucoko. Loloma sara. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Tako. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Loma yaco na matavuvale. Sa donu, vinaka vakalevu sara. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara na bua mai nikua. Vei kemuni taucoko na vakarorogo tiko mai, totoka vakaoti na veilaquaki kei marama vuniwai Makarita Laila Sauduadua, marama ni Namosi Koro, capital city of Namosi. Vei kemuni taucoko na sema vakadra ena koro o Namosi Koro, sa gole tiko na vakabula vei kemuni taucoko na vanua o ni sema tiko mai ia. E vanua tani, mai Igiladi, mai Jamani, Amerika, mai Esia, Tokalau e loma, Australia kei Niusiladi. Au nuitaki ni o ni taleitaka na veitalanoa nikua. Au vakavinavinaka vei kemuni taucoko sara e nomu sema mai nikua ena veitalanoa ni veivakaukauwataki, veivakayaloqaqataki. Au kila ni da marautaki taucoko sara. Ia ni kabu, eda na sema tale tiko beka mai ena 5 na kaloko, o 8, 6, o 6 na kaloko ni kabu, o Master Paula Manumanu ni Toga, e? Ia turaga ni Wainimakutu. Eda na gade ena koro Wainimakutu ena gole ni kabu. E, vinaka vakalevu sara, ni moce toka vei kemuni na vakarorogo mai, vei kemudou mai Makoi, taki vakalevu, kemudou na Tako, taki vakalevu vei iratou na Lavo. Vinaka vakalevu sara na vakarorogo tiko mai. Ni moce toka. Vinaka Raivaqa, moce. Vinaka, vinaka Raivaqa. Vinaka, ia. Isa. Vinaka, ni moce, na qai sota ni mataka. Isa, vinaka.